Passio Domini nostri, Gesù Christi, secundum Matteum. In illo tempore, dixit Iesus, discipulis suis. Postridum Pascha fiet, et filius Domini stradetur, ut Thank you.
accesserunt ad Iesum discipuli eius, dicentes: Humilis faremus, tibi comedere pascam. Haec Iesus dixit: Ite, incivitate ad quem.
Thank you.
Come,
So please.
principes autem sacerdotum, et omne consilium querebant falsum testimonium adversum Iesum, ut eum mordi traderent et non invenerunt cum multi falsi testes accessisent. Nobissime autem venerum duo falsi testes et dixerunt. Surgens princeps sacerdotum ait illi. Nihi respondes ad aquisti, adversum te testificantur. Iesum autem tacebat. Et princeps sacerdotum ait illi. Gaius cantavit, et
Paulus est Petrus verbi Iesu quod dixerat, prius quam Gallus cantet, terne legabis. Et egressus foras flevit amare. Et proiectis argentis in templo recessit,
et habiens in aquos se suspendit. Principes autem sacerdotum et seniores, acceptis argenteis dixerunt. Non licet et interrogavit eum preses dicens. Tu es rex Iudeorum, dixit ei Iesus. Accusaretur a principibus sacerdotum et senioribus, nil respondit. Tunc dicit illi Pilatus. Non avis quanta adversum te dicunt testimonia? Et non respondit Thank you.
erat preses populo dimittere unum victum, quem voluisse. Abebat autem tunc unum victum, quem dicebatur Barrabas, quim Isus fuerat in carcere. Congregatis illis, dixit Pilatus. Quem vultis dimittam vobis, Barrabba, Agnesum, qui dicitur Christus? Sciebat enim quod per invidiam tradidissent Sedente autem illo pro tribunali, misit ad illum uxor eius dicens. Nil tibi et justo illi, multa enim passa sum odie per visum propter eum. Princeps autem sacerdotum et seniores persuaserunt populis, ut peterent Barrabba, Iesum vero perderent. Respondens autem preses ait illis. Quem vultis caput eius, et possum
quam illuserunt exuerunt clamidem, et induerunt vestimentis eis, et duxerunt ut crucifigerent. Et regardo quae
Amen.
Thank you.
ad Pilatum et petit corpus Iesu. Tunc Pilatus iussit rebi corpus, et accepto corpore Iosef involuit illud in sindone munda, et posuit illud in monumento suo novo, quod exiderat in petra, et advoluit saxus magnum ab ostium monumenti et abit. Erant autem ibi Maria Magdalene et altera Maria sedentes contra sepulcrum. Oh.